¿Qué tal amigos y seguidores del canal? En esta ocasión les traigo la revisión y mantenimiento de este inversor de la marca Trooper de 750 watts. Es el inversor que utilizo en casa para enfrentar pues los cortes de energía que se están dando en estos días por la isla. Lo traje para revisar un ruido que está realizando, un ruido que se está presentando acá en el ventilador, y sospecho que se trate de quizás una falta de lubricación, alguna suciedad, partícula o algo que se haya introducido dentro del ventilador. Veamos. Bueno, lo primero que voy a realizar es quitar todos los tornillos para poder acceder a la parte interior del inversor y probar para tratar de determinar dónde se encuentra el origen del sonido. El sonido sale del ventilador directamente, no hay duda de eso. Así que voy a proceder a extraer la rejilla de protección y tratar de sustraer, de extraer el ventilador de la ubicación. Son 4 tornillos que sujetan esta rejilla de protección y inmediatamente que se accede a la parte interior de la carcasa, pues ya hay una vía para extraer hasta con tirar suavemente hacia atrás, desconectar el cable que lo conecta con la placa y inspeccionar pues el ventilador para ver si efectivamente hay alguna suciedad, algún problema en los rodamientos, algún problema de desgaste o algo así. Seguidamente voy a retirar la etiqueta de protección para tener acceso al punto de lubricación y así también examinar lo que son los rodamientos, los rolletes o cajitas de bola, como le llamen en la región donde viven. Voy a aplicarle unas gotas de aceite para lubricar este punto de accionamiento mecánico y posteriormente voy a colocar el ventilador en su lugar para probar si de esa manera queda solucionado. Voy a aprovechar de todas maneras para darle un mantenimiento, una limpieza al inversor, ya que lleva muchos días operando y se acumula polvo, se acumulan pelusas, se acumulan objetos pequeños que andan suspendidos en el aire y son atraídos por la corriente de aire que produce el ventilador hacia el interior del inversor y quedan depositados ahí. Voy a colocar nuevamente la etiqueta de protección para que contenga el aceite en su lugar y entonces voy a proceder a colocar el ventilador nuevamente en el interior de la carcasa, continuando con el armado del dispositivo. Voy a limpiar todo el polvo que hay depositado en el interior de la carcasa, alrededor de los circuitos integrados, alrededor del transformador de potencia, en la PCB. Se acumula polvo y ese polvo, al humedecerse, puede producir un cortocircuito y puede producir una falla. Ahí operan voltajes elevados, alrededor de unos 160 voltios en la parte del puente H. Y si la suciedad se acumula y se humedece, puede presentar un riesgo de arco eléctrico, cortocircuito, y ya eso sí sería una falla bastante grave. Limpio con cuidado todo el interior de la carcasa, en la parte de los disipadores, donde están los transistores de potencia, donde están los diodos, donde están todos los componentes SMD que se encuentran soldados en la placa, para eliminar toda
la suciedad, todos los partículas, todos los restos de polvo que puedan haber. Lo hago con una brocha suave, una brocha antiestática, para evitar causarle un daño a los componentes delicados que hay en la PCB. Estos componentes pueden ser dañados por una descarga estática si no se utilizan las herramientas y las protecciones adecuadas. Estas brochas antiestáticas presentan un mango, un cabo fabricados a base de una sustancia que tiene en su composición grafito conductor, que evita la acumulación de cargas estáticas en las puntas de la brocha, ¿no? ¿Vale? También aprovecho y utilizo esta aspiradora, este dispositivo que me ha resultado muy útil para limpiar todos los equipos eléctricos que tienen ventilación forzada, y al final termina acumulándose una cantidad de polvo significativa debido a la acción del ventilador. Junto con la brocha y esta pequeña aspiradora, en algunos lugares imagino que la utilicen para limpiar autos, limpiar muebles y cosas así. Bueno, pues yo las utilizo para limpiar los equipos electrónicos que reparamos acá en el taller, ya sean impresores, ya sean decodificadores de televisión, que también ensucian bastante, ya sea otros equipos que reparamos acá en el taller que poseen rejillas de ventilación mecánica forzada, y producto de eso, bueno, pues se le acumula una cantidad de polvo significativa. También vale la pena realizar una inspección visual para comprobar que todos los componentes se encuentran pues en buen estado desde el punto de vista físico. No hay signos de corrosión, no hay signos de un pin que esté oxidado, que todos se encuentran bien atornillados, los transistores, sus disipadores están atornillados firmemente, que con el tiempo no se ha reflejado el apriete, que no existen soldaduras que estén debilitadas con el tiempo. Los equipos que están sometidos a un régimen de dilatación térmica debido a las temperaturas que se presentan en los distintos componentes que generan calor, pues con el tiempo van aflojando, van debilitando las soldaduras y pudiera llegar a provocarse una falla. Pues vamos a colocar el ventilador en su lugar, mucho cuidado, buscando la posición correcta hacia donde el aire fluye, y vamos entonces a recolocar ese ventilador para realizar las pruebas y ver si definitivamente quedó solucionado el problema del ruido que estaba presentando este inversor. Este inversor es el que utilizo en casa para enfrentar para mitigar el efecto de los apagones que se están dando en estos días por la isla. Es un inversor de la marca Trooper. Es similar a un inversor Ampic, del cual tengo una revisión aquí en el canal, pero este es de la marca Trooper. Es de 750 watts, opera a 12 voltios y es un inversor de onda modificada. Trabaja muy bien, lo tengo ya hace un tiempo, y ahí, bueno, pues
tenemos conectadas las luces de la casa, la televisión, los ventiladores, no los equipos de refrigeración, porque los equipos de refrigeración pues ya requerirían un inversor más potente y de onda sinusoidal pura, pero podemos cargar celulares, podemos cargar las lámparas de emergencia, podemos ver la televisión, poner los ventiladores los días que son muy calurosos, podemos encender y utilizar las luces de la casa de forma normal. Está desconectado a un sistema de doble tiro automático, lo que le llamamos transfer doble tiro automático, que hace el cambio de la corriente de línea de la calle hacia la corriente de respaldo, hacia la conexión del inversor. No obstante, el inversor siempre está apagado y una vez que nos cercioremos de que las grandes cargas como duchas eléctricas, equipos de refrigeración, ollas, fogones de inducción, equipos altos consumidores están desconectados, entonces es que se realiza el encendido del inversor para energizar lo que es el circuito de la vivienda. Siempre tenemos esa precaución de revisar que la bomba del agua, la ducha eléctrica, las ollas de cocción eléctrica, los equipos de refrigeración, todos los equipos altos consumidores o que presenten una alta demanda en su pico de arranque, pues estén desconectados. Tiene muy buenas protecciones. En ocasiones se nos ha olvidado, se nos ha pasado desconectar algún equipo como la ducha eléctrica, y a la hora que pues alguien entra a bañarse, pues se acciona la ducha y la protección se activa y no sucede nada. Hay un pequeño pestañazo, el inversor hace un pitido y nada más que eso. Inmediatamente que nos damos cuenta de que se nos ha olvidado algún equipo de alto consumo, pues lo desconectamos. Una vez probado armado y ya conectado el inversor, pues vamos a probarlo para ver si definitivamente quedó solucionada la falla, y pues todo parece indicar que efectivamente la falla ha quedado solucionada. El inversor ya no hace aquel sonido en el ventilador, así que podemos dar por finalizada esta reparación. Tengo otros videos en los que hago una revisión de un inversor similar a este. Ya de vuelta a su ubicación original, acá es donde está emplazado o ubicado el inversor, allá en las instalaciones de la vivienda, de la casa. Pues nada, lo que corresponde es colocar los bornes, los cables, fijar las tuercas y poco más. Quedaría dejarlo conectado en el lugar donde brinda servicio. Este inversor alimenta los equipos de internet, alimenta luces de la casa, puede alimentar los ventiladores, la televisión, prácticamente todo lo que hay en la casa dentro de su rango de potencia. Por supuesto, son 750 watts. Respetando eso, se puede utilizar prácticamente cualquier cosa en la casa. En mi caso, sustituí las tuercas de apriete manual originales que trae el inversor por estas tuercas hexagonales que me permiten un apriete y un contacto eléctrico pues superior. Y la idea aquí es evitar las pérdidas y el calentamiento provocado por la resistencia eléctrica que se produce en estos tuercas de apriete manual. Sustituir las tuercas de apriete manual por tuercas
6 hexagonales y listo. Eso admite ahí prácticamente el 100% de la potencia. Este es el cable que sale para alimentar el resto del circuito de la vivienda y encendido y listo. Perfecto. No quisiéramos que hubieran más cortes eléctricos, más apagones, pero si los hubiera, acá estamos preparados. Los invito a suscribirse al canal y a dejar sus comentarios. Hasta la próxima.